Oedd o'n basi. Faint oedd yr pethau na hwn de? Oedd y Wellingtons, all y ges di na? Llond arms? Faint? 12.99. Na, gwaith. Neis. A beth wedyn Pibings? Faint fes di yw? Na, bo. Sydd oli, sydd oli? Fe ti'n mynd ma rhian sy'n rhian... Ai mynd yn ôl mynd i. Sy'n rhian... O, canteen? Lle mae hyn? Ia. A be, oedd hi'n Pibings? Sydd oli? Sy'n gael sy'n echan o'r ymchwilin diwyn na. Oedd hi'n sydd oli? Pibings, o, Pibings. Sydd oli o, sydd oli? Pibings o, Pibings. Pibings! Ar y beth? 5 pwysau? Mae'n 5 Pibings. Dwy ysdi, ne? Dwy ysdi. Ia. Gyda, nes i sel, haid mi gael mynd. Ia. Mae'n dechrau gochi o gwyl, de? Ia. Beth sy'n mynd o'n nawr, de? Beth sy'n o Pibings? Pibings? Beth o'n faes fan, de? Beth sy'n fan do? Ia. A chian o'n eistedd, chian... Ia. Beth sy'n mynd? A beth sy'n dweud Pibings? Pibings, mi? O, cyn i broses. Sut ydych chi'n mynd, Oli? Pibings, o, Pibings, o! Jesus Christ! Pibings, o, Pibings. O, da, fi da. O, gwneud lawnia. Lawnia! Yn o'r haw, ia, yn o'r haw, de.